Dunsanak kasadonyo, selamat pagi bersama Salon Negara Minang. Salam, salam. Hari lah pagi. Salam. Ka on the way pulang. Eloklah manuang tambiak, yo pikia dulu, oi apo karajo, yo ka dipabuek. Kalau si padusi talampau cimburu, oi parangai uda tambah babuek-buek. Arek-arek lungga-lungga, jan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, talampau bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Ya, assalamualaikum, dunsanak kasadonyo, kembali lagi bersama channel Tessa Queen. Masih bersama Salon Dendang Ranah Minang. Salam baranti makan, banyak paruik. Iya. Makan basamo di apa? Apa nama? Salago. Salago. Sama kota. Kalau ada masak, apa mesti lah. Iya. Kalau ada lagi, apa, eh? Ada yang di ateh. Banyak. Itu. Banyaknya di ateh tu. Guys. Ah, apa? Banyak baruak, guys. Banyaknya di ateh tu. Namanya, guys. Ah, apa? Banyak baruak, guys.